kajing jot rathai usurok ubadan kisnong paham bertham pasam lingba sa kisnong Maujong Hariboy District kalak penlong ikin nong seng kisnong Maujong nong lingdo kabahap akarat nong lingdo ban lenmi pajba haka office trekam jong SDO kanong po ban pensngau iki jing bat hakaju kapor bandawa bade ban penbhano mardor yu te usurok kajing jot jong te usurok ubayat na kisnong paham bertham bat sam lingba sa kisnong Maujong nong lingdo bat kiwe kisnong dailing ba kajing syak pen prano apeng kajing te ban penbhai ka madani le kai kabdan marsenda abot te usurok bat ketika jing pen pra kalak ta kumba prapheu metare ya ka benta jong te usurok haka jing letmi sa office USDO kanong po mendakasni ka sitrik naitung haka jing alam daw rang ba snong kasnong Maujong ba emaring haka jing senran langru do ba donroi ksiar presiden ka HNM ribhoy lembat ki pajba nong snong ba sinong jong sinong moyong karangkat bat kit pai ba nong sinong ngewan ha office jong ka PWD ngon kendu USDO HBD no kajing penpra ya ketika surok kebodon ha hampir lum madan rajong ranong do te kiji hang ne ngan ut sakane ko office ha ba ya kene ke surok la de penpra la kumno kadon kumba prapu mitare te ya kene ke surok kala sakut hadu mentah ba kumba sau penasan benai komod kontraktor hak bede bet kene ke jaka nadu basdang ya kene ke jaka ulasu tep ke mau melumala ka paskot bat kajing ruben palatu bendej te kila persang na kaliang jong ka pes bat nau kontraktor hak bede kene surok larul ka rular henry kakum ke jinsem chitom jongi ke pai ban sinong pede na matak bede bun surok kham tam me ke bapang ke chitom ke khana school ba pede pedang ke exam bat kham tam me na matak kinong rep pede ka yom sotrun te ke kali kila sio sakut ha kene ke jaka namar kata rangkat bat ke pai ban ke sinong lembat ngarung ba sinong yan ut halor kene ke office ba ka PWD department ke de pensim kiano bat kham tam me ke bahalor ba bayde bekene surok ba kenle mardor ya kene surok nang ba babun bayaj balik bawan unong don kam bapang bistom bangin nalaj na kene ka je bekedi kindu hakane ka por bat hakaju ka por ngelawan seng ne face ngele kendu ya SDO jang PWD nopo bat UGI ngele kren mardor kat baik pe ba hakane ka si bat na kaliang jong ka department PWD SDO lokular man pen bah mardor ya kene surok kini ki je bang ngelamat haka JNT jongi ki sinong moyong kubesibun hakaliang jong bat lapan praya kene surok nakaliang jong arong ba sinong bat ka sinong hebar ko we ngi klem datib ba pen praya kene surok namar ka surok tong ba lese kadai na kabenta ka madan jong ka ranong do basna ma kiyo kejing rap ban feeling ya kene badan te ya keteki surok la si ono bat kelas sakut ya kene surok tat hadu mentah em nak liang jong arong ba sinong rakat bat ka sinong moyong ha kejing siang la de pendon ka agreement rakat bat ka office jong ka PWD ki PDP USDO engineer rakat bat kilongosan masan jong raj rakat bat ka dorbar sinong jong ka pembirlum nang ta kontraktor bede tre kene ka kam bade prai kene kam ngela de mustu jimut hende nagaliang jingi sinong bat pe ba ngi sabango pa ngimyo kano ka simper pra ka jitip ka petkana halor kene ka ta hoy nagaliang jong ka rangkat berngaru ba sinong nagaliang jong sinong berkuwe ngele don lut ke pe ba ngi sinong ne mador ha kene ka si USDO la kular ban tre no mador ya kene ban sedang no cha telada sashi senpat kumbangin nam ngi ot jeng surok kubangi ki ya kan kasi hakji chang ngim dei ban poisun put ngim ban se kalimit ke bakadu te tarla da kan kasi bangi kundu modor la dai pantre ngin sim ya kan senjam ke ba ngin ya kan ban taban ki chujong pan ya khanang ban surok kam dei ban sakut kum ne